Siguraduhon po na secure ang sa indong motor, helmet, asin sa sakyan bago maglaog sa simbahan. Daiman magwalat nin bag sa tukawan habang nag-aako kan komunyon. Sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan ang walang kamot, mantang sa irarom ang toong kamot. Kuahon ang ostya, gamit ang toong kamot, asin ihungit ang sagradong ostya sa atubang kanpadi o ministro. Ngunyan po, iyo ang Phil Mission Sunday. Ang second collection po niya tungon yan sa tuyang suporta sa mga misyonerong Filipino sa Asia. Sa Petsa 7, primerong biyernes kan bulan na Agosto, mapuon na po ang paglibot kan imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia asin kan Divino Rostro. Gigibuhon durante kan pagbisita ang instalasyon kan mga SKK coordinators kan barangay. Sa Petsa 21 kan Nobyembre aldaw na Sabado, igwapo kita ni schedule na mass wedding. Magpalista pa tabi sa opisina si mga mag-agom na daipakasal sa simbahan, tangani na matabangan kan mga kaipuhan. Ang sa tuyang pong sponsors, kan misang iyo po ang mga minasunod. Elizabeth L. Remedio, Lydia Sabas and family, Lito and Vivian Valenzuela, Mr. and Mrs. Michael Harris and family, Caridad Bonita and family, Mrs. Avelina Hosana, Aida T. Reyes and family, Cecilia Oliva and family, Sharon Sarmiento and family, Judith Placides, Saraspi Bicaldo family, Mrs. Edwina Soltes and family, Gurley Lopez and family, Laila Ramos, Carmen Valiente and family, Mr. and Mrs. Sonny Estrella and family, John Paul Estrella, Mirna Karina, Lolita Labrador and family, Francisca Bregala and family, Mary Jean Holianda, as in Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Ang satuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, tulot kan mga minasunod. Marinel Deris and family, Nierva Manugo family, Roberto Digia, Mr. and Mrs. Eliazar Nierva and family, John Arnel Reparip, Mr. and Mrs. Arnel Reparip and family, Mr. Ryan and Maricel Foliosco and family, Fe and Christine Abalia, Mr. and Mrs. Gary Lainesa, Mr. and Mrs. Ray Regaspi and family, Lilibeth B. Villanueva, Zaira Joy Bernales and family, Bartolay family, Mr. and Mrs. Marvin and Lenny Margate and family. Pasasalamat sa pagpasar sa NCLEX exam, dolot ni Vince Andre T. Margate. Para sa sarong petisyon, dolot ni Engineer June and Des V. Septimo and family, as in Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa gabos na Santos E. Santas, dolot ni Angustia Henilia and family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Katipanan, dolot ninda Mr. and Mrs. Salvador Ani and family, Mr. and Mrs. Telesforo Ebalo and family, Mr. and Mrs. Enrico Manuel and family, as in Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa sarong petisyon, dolot ninda Mrs. Maricel Folioso and family, as in Miss Mary Rose Tejada and family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Katipanan, as in Nuestra Señora de Angustia, Siringman, ni Nuestra Señora de la Limpia Concepcion, as in para sa gabos na Santos y Santas,
Gabos po dolot ni Fe and Christine Abalia. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Santa Lucia as in Nuestra Señora de Katipanan, dolot ni Aida Gorecho. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Katipanan, as in Nuestra Señora de Angustia, as in para sa sarong petisyon, gabos dolot ni Jimmy, as in Rosario, Lorene, and family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Katipanan, dolot ni the Mr. and Mrs. Marvin and Lenny Margate and family, as in Dang Vasquez Ariola and family. Para sa sarong petisyon, dolot ni Gregorio Luares. Para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag, Junfel E. Maricel, dolot ni Elizabeth Remedio and family. Leoncia, dolot para sa kalag ni John Vincent, dolot kan Salvadora family. Adelaida E. Emmanuel, dolot ni Lerma Dorana and family. Edwin E. Garland, asin para sa gabos na mga kalag, dolot man ni Lerma Dorana and family. Elena E. Ruben, dolot ni the Mr. and Mrs. Roberto Tejada and family. Hipolito E. Dorotea, dolot ni Domingo Murillo. Joven, dolot ni Helen V. Redondo and family. Juliana E. Chodolo, dolot ni Angustia Hinilia and family. Lydia E. Pasita, dolot ni Domingo Murillo. Rosalia, dolot kan Salvadora family. Teresita, dolot ni Romelin Vasquez. Teresita E. Modesto Jr., dolot ni Janet Agnes Salvadora and family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Katipanan, dolot ni the Mr. and Mrs. Jaime T. Berido and family. Para sa sarong petisyon, dolot ni Edward and Chunwell Bermido. Para sa kaumawan ni St. James the Great, dolot ni Corazon Apan Garlado and family.
po na intensyon para sa misa, pasasalamat, asin para sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan, gabos dolot ni Erlinda Law and family. Diyos marhay na aga po giraray sa indogabos mga tugang. Ngunyan po iyo ang ika-17 Domingo sa ordinaryong panahon. Asin sa tuya po ngunyan nagigibuhon ang pagsugo kan mga SKK coordinators sa mga barangay digdi sa satong parokya. Ang selebrasyon niya to kan Eucharistia ngunya na Domingo, nangangapodan sa sato gabos, napakusugon ang satuyang relasyon nin pagkamuot sa Diyos, sa simbahan, asin sa kapwa. Ang relasyon niya to na igwanin tunay na pagkamuot, asin kabanalan, iyo ang tunay na kayamanan, na dapat niyatong atamanon. Ipamibinyato sa satong selebrasyon kan liturhiya ngunian na magdanay ang kahadean kan Diyos, ang tunay na kayamanan sa satuyang puso. Ang satuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, pangengenotan kan satuyang ginagalangan na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Orilio. Matindog na po ang gabos asin awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka Ama, asing ka na Aki, asing ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kaguranan ta, ang pagkamot ang Diyos, asing pagkisumaro ka na Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugangon niya na huring Domingo, kan bulan na Hulyo, maugman niya itong pinapanungod ang aldaw na ini sa kamawan, kan sa tuyang mahal na ina, noya sa Senyor di katipanan, bilang pagrumdom, kan sa tuyang tipan, hulikan sa iyang karahayan, na ginibo sa satuya. Alagad, ang pagtubod as indibusyon na iyan, kay puhan na padagos niya itong ibalangibog, ihiras, ipasa sa sunod na henerasyon. Uya kitang ngunyan digdi, tanganing baaguhon ang satuyang panuga, ang sayang commitment, na padagos na ipagsasaysay niya to ang karahayan na iyan. Asin saro sa mga paagi, tanganing padagos na maglakop, ang biyaya na iyan yung pagtubod, iyo sa paagi kan saradit na Kristiyanong komunidad, kaya sa momentong ini, bilang kasimbagan niya to sa pangapudan na iyan, igwa kitang mga tugang na susugoon, tamangani na maging coordinators, as in leaders sa mga saradit na Kristiyanong komunidad, na kung saan sila inaapod na magserbi. Hagadon ta ang grasya ng kagurangnan sa pagsurog din sa tong mahal na ina, nagiyahan sinda, tawan sila ning kadunungan, isog nin buot, asin kapakumbabaan, asin dedikasyon sa paglilingkod. Matugang ako untaan sa taong makasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos sa makakamhan, asin sa ilo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, ang sa toong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagang katuninungan sa mga taong marayan buon. Maumi ka, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, ulikan kakula mong kamurawayan, nagurang na Diyos sa deng langit nun, sa mga magkakamay. Diyos ko
kasalan kan kinaban, mairaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aasa mong magimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan balay, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urot kalangkan. Yesu Kristo kaila kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Ama. Mamibi kita, O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kun mayo ka, mayong pusog, mayong banal, padakulaa sa mo an sa imong pagkaherak, tanganing huli, tay ka ang nagsasakop, ika nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas, gamiton ming gayong ngunyan, tanganing ang mga bagay na nagdadanay sa mo ng matungkusan. Huli Keso Kristong kagurang na niya mo sa imong aki na kay ba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang bendisyon kan Diyos, mapapasatuya kung ginagamit niya to ang kadunongan para sa pag-utob kan sa iyang kabuotan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa inot na libro nin mga hade. Sa gabaon, pagkabangge, nagpahiling ang Diyos kay Solomon sa pangaturogan. Nagsabi ang Diyos, hagada kung ano ang itatao ko sa imo. Nagsimbag si Solomon. Ngunyan kagurangnan kong Diyos, ipinagpahadi mo ang sa imong surugoon, kasalihid ki David na sa kong ama. Alagad ako sa dit na barubata, dai ako tataong magluwas, asin maglaog. An sa imong surugoon, nasa tahaw kan sa imong banwaan na pinili mo. Banwaan na dakula, na dai mabilang, ni masabi kun pira, huli sa kadakulaan. Tawi an sa imong surugoon, nin pusong mapaghimati, sa pagdalagan, kan sa imong banwaan, asin sa pagsabot, kun arin an marhay, asin kun arin an maraot. Ta si Isay an makakapagpadalagan kaining dakula mong banwaan, marhay sa mata kan kagurangnan, na hinagad ni Solomon an bagay na ini. Nagsabi sa ang Diyos, huli ta hinagad mo iyan, asin dai mo hinagad na maglawig an sa imong mga aldaw. Ni hinagad na mayaman ka, ni hinagad na magadan sa imong mga kaiwal. Kundi hinagad mo ang pagkasabot sa paghimati kan katanusan. Uya, ginibo ko ang itinaram mo. Tinawanta ka nin pusong madunong, asin matali, na daipa nakamtan nin si Isayman an inot sa imo, ni makamtan pagkatapos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan.
Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Sa kong kahirasan, sinabi ko kagurangnan, an pag-otob kan sa imong mga tataramon, marhay sa ko anle kan sa imong nguso, labi pa sa rinibong bulawan, asin plata. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. An sa imong karahayan buot, magi kong karangahan. Susog sa kasabihan mo sa imong surugoon. Mapasako an sa imong pagkaherak, asin mabuhay ako, huli taan sa imong tugon sa kong kaugmahan. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Kaya namutan ko an sa imong mga tugon, urog ki sa bulawan, urog ki sa dalisay. Kaya ang gabos mong pagbuot, uyon ako. Ang gabos da inagihan nin kaputikan, ki na organisan. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Makangalas-ngalas an sa imong mga patutuo, kaya tinungkusan iyan kan sa kong kalag. An pahayag kan sa imong mga tataramon, nagpapaliwanag, nagpapasabot sa mga musmos. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. An ikaduwang babasahon, nagpapahayag sa tuya na an mga namumutan na aki kan Diyos, inaapodan sa kabanalan, asin pinagmumuraway. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, aram ta na sa mga namumuot sa Diyos, ang gabos na bagay, nagtatarabang para sa karahayan. Sa mga inapod, susog sa iyang plano. Huli, tas si mga bago pang namidbidan niya, itinalaga niya man na makabaing sa ladawan kan sa iyang aki. Tanganing ini, maging panganay sa dakol na tugang. Asin ang mga itinalaga niya, inapod niya man. Ang mga inapod niya, ini pinawaran niya man sala. Asin ang mga pinawaraan niyang sala, ini pinamurahaway niya man. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, arog ang kahadayaan kan langit sa kayamanan na natatago sa lantad. Nanako anin sarong tao asin itinago. Darakan sa iyang kaugmahan siya minalakaw. Pinapabakal ang gabos niyang rugaring asin binabakal ang lantad na ito. Giraray arog ang kahadayaan kan langit sa sarong negosyante na naghahanap nin mga magayon na perlas. Kan makakuanin sarong mamahalo na perlas. Luminakaw siya, pinabakal ang gabos niyang rugaring, asin binakal ito. Giraray, arog ang kahadayaan kan langit sa sarong hikot, na initsa sa dagat, asin nagtipon ning gabos na klasing sira. Kan mapamano, ginuyod, kan mga parasira sa baybayon, nagtukaw sinda, tinipon ang mga marhay na lalagan. Alagad ang mga maraot itinapok sa luwas. Siring sa katapusan kang kinaaban. Maluwas ang mga anghel, asin susuwayon ang mga maraot sa mga suripot. Isasapog sinda sa hornong nagkakalayo, duman ang pagtangis, asin ang pagragot kan mga ngipon. Nasabutan nindo inigabos, ang sabi ninda sa iya, opo, nagsabi siya sa inda. Kaya ang labang iskriba na disipulo na sa kadayaan kan langit, arog sa sarong taong may sadiri na nakakapaluwas halis sa iyang sarayan, kan mga bago asin lumang bagay. Amarhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po kita gabos sa paginanyog kan homilia. Diyos maray na ramrag po kaninyo ngamin asin happy fiesta. Ngunyan aldaw ang satuyang parokya nagseselebrar kan balaog ning grasya na itinao sa tuya, bako lang sa pagmukna, kundi sa pagtao sa tuya kang biyaya nin debosyon sa satuyang mahal na ina, Nuestra Señora di Katipanan. Mantang, ngunya na aga sa tuya man na masasaksihan ang pagsugo kan mga nagkapirang miyembros kan sa tuyang komunidad, na maging animators, maging coordinators, an iba leader kan saradit na Kristiyanong komunidad. Alagad kung sa satuyang hilingon ang gabos sa matanim pagtubod, mahiling ta na ang selebrasyon na ini, katunayan ngunyan, maliban po sa Paris Data, installation, ngunyan po, Film Mission Sunday man, tapos Grandparents and Sunday for the Elderly. Dahil ini po ang Domingo na harani sa kapesta ni San Joaquin asin Ana. Kaya po, sa aldaw na ini, very, very festive in a way, dahil kadakol kitang selebrasyon na ginigibo sa aldaw na ini. Alagad ang mensahe kang ebanghelyo, mayong iba kundi ang kayamanan na pinagkatiwala sa to ning kagurangnan. Ang dakulang kahaputan sa ebanghelyo iyo, yaon ang sain ang satuyang kayamanan. Ano ang satuyang kayamanan? What is our treasure? Or where is our treasure? Sain ang satuyang kayamanan?
minsan, pag sinabi tang kayamanan as a material thing, inot na sasabihan ta, mayo po ako kayan, Father. Mayo akong kayamanan. Ang daga ko, ito yan lang nasa paso. Oh. Yun ang property ko, nasa paso. Mayo, yun sana yan. Ang masasabi kong kayamanan. Kung kwarta, mayo ako kayan, Father. Maski ang pitaka ko mayong laog ngunyan. Oh. So, gabos kita in denial perme. Pero, minsan, mangangalas kita na pag ang sarong bagay mahalaga sa imo, bigla na sanang nagroroluwas ang kayamanan. Paano? Dahil halangkaw ang pagpapahalaga mo sa sarong bagay. Sabi mo mayo kang kwarta, pero dahil may barayli o kaya may sarong bagay na gusto mong bakalon, minsan nagkakaigwa ka ng kwarta. Sabi mo mayo ka ng kwarta, pero nakapa-SM ka. Ang kwarta minsan, ang kayamanan minsan nakadepende kung sain ang pagpapahalaga na itinatao mo. Oh. Halimbawa, pag day ka kumbinsido, kung halimbawa may nagrani sa imo, ngayon, Father, may programa kami, may programa kami. Ang initial, pag day ka kumbinsido kang project, dikit man sana ang itatao mo. Pero pag kumbinsido ka kang proyekto, dako lang bagay, itataya mo, ibubuhos mo, ano man na yaon sa imo, kaya mo. Dahil halangkaw ang balor na itinatao mo sa rong bagay. Aro po kayan ang binabanggit sa Ebanghelyo. Sarong tao na nakahiling ning kayamanan sa daga, bawal kaya day ka man pwedeng magkuha kang kayamanan na hiling mo dyan, kung bako mong pagsadiri ang daga. Kaya ang gigibuhon mo, tangani na makuha mo ang kayamanan dyan sa irarom kang daga, dapat bakalon mo ang bilog na daga. No? Nahiling mo sa kayamanan duman, kaya ang next step na dapat mong gibuhon, bakalon mo ang daga, tangani makuha mo sa kayamanan na nahiling mo diyan. Sabi kayan, arog siring ang kahadian nin langit. Gigibuhon asing gigibuhon mo ang gabos. Makuha mo lang ang kayamanan na iyan. Kaya ang hapot, yaon sain ang satuyang kayamanan. So it's a matter of perspective. Pag nakahiling ka ning tao na lupaypay, iba-iba ang paghiling ta sa taong iyan. Halimbawa, sarong grupo, mga makilimos, grupo nin makilimos. Minsan dahil taman iintindihon yan, mayo man kitang makukuha dyan. Baka kitaan makuanan kaysa makakuha kita sa inda. Pero sa mata ni Jesus, ibang sayang paghiling. There was one time na nahiling niya, grupo ng mga tao nagurutom. Alagad, ang sayang puso, nahirak siya, sabi niya, mga nagugutom sinda. Maliban sa pinakakaninda, sabi ni Jesus, the harvest is great, but the laborers are few. Ang paghiling ni Jesus sa mga taong siring, harvest, potential. Siguro, kung sarong negosyante ang kagurangnan, hihilingon niya sinda, kweni opportunity ini, kaysa problema. Paghihiling niyang opportunity, instead na maging problema. Kaya sabi niya, the harvest is great. The laborers are few. Kaya dapat dakol na mga harvesters ang kaipuhan ta. Kaya yan, nag-apod siya nin mga disipulos tanganing maging katuwang. Sa satuyang komunidad, kadakol ng mga harvest na dai naaani. Ang kaipuhan ta mga harvesters. Kaya po dahil po kamo nasala mga brothers and sisters na nagsimbag sa pangapudan na makisumaro sa dakulang misyon na inikang simbahan ning pagmumukna ning saradit na kristyanong komunidad. Kita magiging katuwang
ning kagurangnan, tanganing magkadakol ning mga ani sa satuyang simbahan. Asin ang aning iyan, bako ning kayamanan na dudukagon, kundi ang kayamanan nin pagtubod na daipa nag-uusbong, daipa nadudukag, na daipa nadidevelop. Oh? Kung makakapaghiras kita ning biyaya ning pagtubod sa tung kapwa, data ma-measure ang potensyal na pwedeng ihiras sa to. Siring na kita nag-ako. Siguro, we are not what we are today kung bako sa mga naindot sa tuya na naghasik kang biyaya nin pagtubod sa satuyang komunidad. As a sign of thanksgiving, iyan man po ang linalaumanta na mangyari sa satuya. Pero aram ko po na sa momentong ini, lalo na sa mga tugang nyato na maako kang katungdan, kan responsibilidad na ini. Pwedeng maghapot kita, ano daw ako, andam? Kagurangnan, andam daw ako, ready daw ako. Igwa daw ako kang kakayahan na maggiya sa sakong komunidad, sa komunidad na sa imong ipagkakatiwala sa sakuya. Definitely, for one reason or another, we may feel small. Minsan namamatian tayo na ano ang kakayahan ko, ano ang pwede kong magigibo. Ordinaryo man sana ng akong miyembro kang komunidad. Pero magayon po, nagkataon, nangunya na sa first reading, tinatao sa tuya ang halimbawa ni Hading Solomon. Nag-atubang siya sa mahal na Diyos asin nagpangadyi. Kagurangnan, ako hubin pa. Day ko aram ang sakong gigibohon. Itao mo sa imong surugoon an mapagsabot na puso, tanganing ako makapagtauning hatol sa mga tao, tanganing maaraman ko kung ano ang tama asin sala. Ano ang hinagad ni Solomon? Wisdom, kadunungan. Di siya naghagad ning halabang buhay. Minsan iyan ang tawan mo pa ako kagurang na ning halabang buhay, tangani ako makapaglingkod. Minsan iyan ang permitang sinasabi. O kaya tawan mo ako kagurang ning kayamanan, tangani ako makatabang. O kaya tawan mo ako kagurang na ning kapangyarihan. Pagganahon mo ako sa sunod na eleksyon, tanganing kadakol akong matabangan. Pero bako yan ang hinaragad ni Solomon. Ano ang hinagad niya? Kadunungan. Yan dapat ang maging attitude. Tawan mo sana ako kagurang ning kadunungan, na ako pag-decide ning tama. Tama na po yan. As in, ako magiging marhay na leader sa sakong pag-aabayan. Kadakol pong mga challenges. Pero bako ang kayamanan ang magsisimbag, bako ang kapangyarihan ang magsisimbag, kundi ang kadunungan, wisdom, to decide. Yan ang pinaka-importante. Sisay itong mga ma-impluensyang tao, dahil nangangahulugan na pag ikaw ma-impluensya, madunong, you can be a good leader. Bako, kadunungan nagikan sa Diyos, ang kaipuhan ta. So, ini ang nagpapakusog sa tuya na maski kita maluya, pwedeng kakulangan sa inadalan, pero kung ang Diyos ang maghiro sa satuya, mayong dahilan na kita magiging marhay na leader. Iyo po. So, kita nagpapasalamat sa alaw na ini sa mga dakol na biyayang ini, lugod ang maging attitude ta, iyo ang attitude kan sa tuyang mahal na ina. Perming sinasabi ta, let it be done to me according to your word. Mangyari lugod, sosog sa saimong kabuutan. Amen. Isusunod po niya to, ang rito sa... Pahayag tapo muna ang pagtubod. Matindog po kita sa pagpahayag at sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan.
kagibo kan langit as hindaga. Asin nagtutubod ako kay Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, pinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, natutukaw sa tuokon Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, pagpatawad ni mga kasalan, pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na ding kasagkuran. Amen. Isusunod po niya to ang rito sa pagsuko kan mga SKK coordinators kan sa tong mga barangay. Ini po ipepresentar ni Brother Elmer Rehestrado ang BEC Lay Coordinator kan sa tong parokya. Reverendo Padre Albert Aurelio, bot ko pong ipresentar sa imo ining mga tugang nyato, digdi sa tong komunidad na mauot na magserbi bilang mga SKK coordinator sa saindang mga komunidad. Sinda nag-agi kan maninigong formasyon, tanganing maggiya sa saindang nasasakupan sa pagmukna nin saradit na Kristiyanong komunidad. Sinda, iyan mga minasunod. Hali sa San Jose Pangaraon, Annabel Bernales, please come forward. Marieta Boni, San Jose Binatagan, Elma Sagada, Marilyn Oreya, Perla Vasquez. From Antipolo, Yang, Salve Oronan, Geraldine Castillo. From San Miguel, Lolita Eclibicaldo, Mary Grace Rule, Ma'am Orbita, Rosita Valiente. From Barangay San Antonio, Patricia Piñales, Esther Baluis, Sharon Sarmiento. From Barangay Santa Lucia, Elena Macaorog, Girly Francisco, Mercy Astibe, Erlinda Espanio. From Barangay Santa Elena, Rosemary Bermejo, Richel Bicaldo. From Lourdes Yang, Corazon Hernandez, Daisy Ibo. From Bagasacan, Felix Poliente, Marivic Poliente, Lucia Sagada. From Barangay Santiago Yang, Carmen Valiente, Carmine Aguila. From Barangay Santiago Old, Maribeth Vargas, Manay Belen. From Barangay Ramsan, Lilibeth Panton, Francia Virango, Lilibeth Nilio. Barangay San Nicolas, Marian Tanyog, Nenita Abunita, Arlene Biaris. From Barangay San Esteban Centro, Bernardeta Unyati, Franz Agnas, Amelia Urias. From San Esteban Puro, Amelia Lanuza, Madeleine Abiliar, Lorelita Ortega. From San Luis, Josefa Romero. From Barangay San Francisco, Arlene Fordan, Delia Bigcas, Marisa Penetrante. From San Juan, John Rene Portugues, Donna Quiñones. From San Isidro, Fatima Salon, Gemma Hernandez. And ito pong dua, from Santa Barbara, old, new, pakisalak na po. Utan mga tugang kay Kristo sa pagsimbag sa pangapudan kan bunyag kasi pangangaipo kan lokal na simbahan.
kamuuya sa tubang ni mahal na Diyos, asin sa iyang banwaan tanganing suguon para sa espesyal na paglilingkod. Bilang mga SKK coordinators and leaders, kamo inaapod, tanganing magpalakop kan pagkasararo, magiya sa pagpamibi asin maghiras kan tataramon, asin pagbilog kan komunidad sa pagtubod, sosok sa kahagadan kan ebanghelyo. Magsimbag sa lambang paghapot. Matugang kay Kristo sa atubang nin Diyos, but mo na ipahayag nindo, but ko na ipahayag nindo ang sa idong kamautan. Opo. But nindo na maglingkod bilang leader kan saradit na kristyanong komunidad na may kapakumbabaan asin dedikasyon. Opo, buot niya mo. But nindo na ipahayag ang tataramo ni mahal na Diyos sa indong komunidad sa maimbod na maimbod sa katukluan kan simbahan na ina niya to. Opo, buot niya mo sa tabang nin mahal na Diyos. But nindo na manginutas. Utan sa pagpalakop kan pagkasaro sa mga pamilya asin pag-aabayan urog na sa mga dukha nag-ihelang asin mga daing boses sa komunidad. Opo, buot niya mo sa tabang nin mahal na Diyos. But nindo na makipagtabangan sa idong kura. Pagtubod sa pagmukna kan saradit na kristyanong komunidad. Opo, buot niya mo sa tabang nin mahal na Diyos. Mamibig kita. Bilang mga leaders kan saradit na kristyanong komunidad. Mamumuto na Ama, tinipon mo an sa imong banwaan bilang komunidad ng pagtubod, paglamas ng pagkamot, sa pangyarihan ka ng Espiritu Santo, lilingyan ni may pagkamot an sa imong mga surugon na sa mong isinusugo bilang mga SKK coordinators and leaders kan sa mong parokya. Tawan sinda kan puso nin marhay na pastor, pano asinda ning kadunungan sa paggiya kan sidang pag-aabayan na may pasensya asin pagsabot. Tawan sinda nin isog asin kusog buot na paurugon ang pagtubod, pagpamibi asin gibong karahayan sa idang komunidad. Tawisinda ning kapakumbabaan ning buot sa paglingkod, tanganing sagabos na pagkakataon, mahiling asin mamate ang kang komunidad ang inaatama na sa indang inaataman ang presensya ni Kristo. Lugod ang sa idang komunidad maging santuaryo ning pagtubod, asin ang sa indang paglingkod magdara sa komunidad sa rarom na pagkamidbid sa imo, asin sa lambang saro. Oli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. O tugang maugma kong ipinapresentar sa indo ang sa tuyang mga SKK coordinators and leaders. Mag-atubang po kita. Palakpakan po niya ito, Sen. Thank you po. Congratulations. Matindog po ang gapos. Pamibi ni Banwaan. Nagtutubod na ang langit na Ama na sa iyang kadunungan, mawaras para sa itong mga pangangaipo, magdulog kita sa iya sa pagpamibi ng panahon ng pagsarig, ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan kadunungan kan ebanghelyo, asin magin masigasig sa paghulit kan tataramo ni Kristo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga material na balaog, gamiton niyato sa tama, para sa satong karahayan, asin likayan niyato, na magin mga bihag kan kasugapaan, pagka makasadiri, asin paglapag sa kayamanan.
ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyogaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, asin ang mga naghahanap kan katotoohan, magtalubo aroaldaw sa pagpahalaga kan pagtubod ki Kristo bilang perlas na orog kamahal sa gabos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing panoon kan Diyos nin pagkamuot asin pagmakulog an mga puso kan mga nag-aataman sa mga naghehelang sa satong komunidad, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran sa langit, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Langit na Ama, burabog kang gabos ng karahayan, tabahan kaming gamiton sa tamaan sa imong mga balaog, asin magayagaya sa yaman ni sa imong pagkamuot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang.
Matingdog po ang gabos. Magpamibig ang matugang tanan sa kosendong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ako ang mga atang na dinudulot mi hali sa imong pagkamatinao. Tanganing ang mga orog kabanal na misteryong ini, sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo, sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan daing kasagkoran. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matanos na nakakaligtas, na dana sa minsan sayin magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bakusan ang nakakamati kami araw-aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinapanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Paskwal na daing katapusan. Kaya kay bakang gabos na Angeles, nag-umaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal ang kagurangan, Diyos nin mga hukbo, halangin asin daga, manukan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minaligid sa ngaran kan kagurangnan. Sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadaan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ang buwan ka sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binakin asin tinao sa mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin magkakan kaini, tinian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkanya maningkali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin maginom kaini, tiniang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asindanin na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
pinapamareta niya mo. Kaya kami nagroramdam kan sa iyong pagkagadan sa pagkabuhay, luwat nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanig o man na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong obispo sa Alexandro asin kang gabos sa klero. Siring man giramdama sa iyong pagkahirak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Karaki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaibahan ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, ni San Jose na siyang esposo, kan mga balan apostoles sa singgabos sa santos, nagaytupan na kapagayagaya sa imo, magkanig umagin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Natukdan kan man nakakaligtas na tugon as pinatuod, kan Diyos non nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa arualang, itao mo sa muyangon yan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, asin na
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa malaw niya mga katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kaburawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga makasalan, kada pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninungan. Nagpaparang ang mga kasalan at kinabang. Maheraki kami, pero kan Diyos na nagpaparang mga kasalan kan kinabang. Kami din Uyan, Kordero kan Diyos, ay nagpapara ka mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mao-umayan.
Maluhod po ang gabos. Pagbabago nin pagtipan. Gabos po kita. Ama niyamo sa langit, ika an samuyang Diyos, kami an sa imong banwaan. Nagmimidbid asin nagtutubod sa imo, bilang sarong Diyos na makakamhan. Kagibo nin langit asin daga, asin ki Hesu Kristo na sa imong bugtong na aki, nahuli sa pagtubos sa muya na nitawo, ipinangaki ni Virhen Maria, nagadan, nabuhay liwat, asin suminakat sa langit. Siring man, nagtutubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtaonin buhay, sa simbahan na saro, banal, katoliko, asin apostoliko. Ama, uya kami ngunian bilang sarong banwaan na sa imong pinili sa atubang kanmahal na Santisimo Sakramento asin ladawan ni inang katipanan. Sa mong ginigirumdom asin binabago idtong pakikipagtipan kan sa mong kamagurangan kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunuga ngunian na ipagsasaysay niya mo sa samong kapag-arakian ang istoryang nangyari kaidtong taon 1711. Kan sa imong ipahiling, an sa imong dakulang pagkamuot, asin pagkaherak sa samo. Nasamuyang pagpipistahan taon-taon si inang katipanan sa paagi nin pasasalamat sa banal na Eukaristiya sa paghinapos kan bulan na Hudyo. Na mag-aatang kami nin limos asin tinagba, tanda nin samong pagpasalamat kan sa imong ugay sa samo, asin pagmalasakit kan pangangaipon nin simbahan, siring man kan pag-uswag kan pagtubod na Kristiyano. Sa samong pakikipagtipan sa imong niyan, liwat na sinasakop, asin iniiba niya mo, an samong kapag-arakian, asin itong maabot pa sa banwaan na ini, siring sa ginibo, kan samong kamagurangan, kan mga nakaaging taon. Samong ipinapamibi, asin ipinapakimaherak, na inilugod maging banal na tradisyon sa banwaan nin nabwa. Papagdanayon lugod ini, para sa kabanalan nin gabos, asin sa imong kamurawayan, ngunian, asin sa God paman. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, nakinabang kami kan Diyos na sakramento, andanay na pagrumdom kan pasyon kan sa imong aki, orasa na mimibi kami, tanganing ining atang, na siyaman sa na nagtao sa mo, sa dai masabing pagkamuot, magdarasa mo ang kaligtasan, siya na nabubuhay at sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale.
Advocata nostra, Ilus tuus, misericordias oculos, ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens epeterne Deus, qui gloriosi Virginis Matis Mariae corporis animam, ut ninium tiu pilite hac miceretur, Spiritus Sancto brante preparasti, daut quis commemoratione leitamur, eius bian dedicione abis santibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Mag-ula po sa mga nagkapirang anunsyo, mantang ito pong nagseselebrar ng birthday, magluway-luway na pong magranidigdi. Igwa po kitang second collection dahil ngunya na Domingo, iyo po ang Phil Mission Sunday, tabang tapo sa mga misyonerong Pilipino sa Asia, kita bilang may obligasyon sa mga pagtaraid na nasyon kang Asia, ini ang misyon niya to. Kedua, may prek-seminar po kita ngunya na weekend, pitsa on asindos kan Agosto. Si day pa po undergoing any renewal experience, makisumaro po sa seminar pong ini. Ikatulo, huli kang tinagba-prosesyon, ang misa tango niya na hapon, sa alas 3 po, imbes na alas 4, si regular tang alas 4, papamayuhan po kang Nuncio Emeritus kang Palestine, Israel and Palestine, Most Reverend Tito Iliana. Ikapat po, dahil malingaw sa penitential walk, alas 5 ning aga, sa Martes, pasiring sa parokya ni Nuestra Señora de Katipanan sa Paluyon. So, medyo hararayo, kaya si iba, kung kaya magpasiguro na may tubig. So, yan po ang nagkapirang anunsyo. Si mga birthday celebrants, magrani na po digdi sa inutan para sa bendisyon. Magtindog po ang gabos. Ikaw pong nagsiselebrar kumplian nyo, digdi na po sa tahaw, digdi sa tahaw. Dahil na masupog. Bendisyon para sa mga nagsiselebrar kan kumplian nyo. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na oya sa kinaaban. Idinudulot niya mo ang samong pasasalamat sa pag-umaw para sa imong regalo ning buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mong nagsaselebrar kan sa diyang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sindakan sa iyong presensya sa grasya, tanganing padagos sinang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda sa pakabanala, siriman sa diyang pamilya, irayo mo sinda sa tentasyon, kailangan asin sa anuman nakatibaadan. Tanganing danis sila makapaglingkod sa imo, inihinagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. sa tabang asin pagsurugkan sa tuyang mahal na ina, nuya sa Senyo di Katipanan, pedisyonan kamo kan Diyos na makakaman, anama, sinanaki, asan ng Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw sa kataninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora di Katipanan! Viva! Palakpakan niya ito ang kagurangan. Iniimbitaran po ang gabos ng mga SKK na magiyan po sa Datubang